السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا رحمكم الله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Kau muslimin, para pendengar Radio Bas FM yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala Dimanapun anda berada, Semoga pada sore hari ini pada Ramadan yang ke-20 alhamdulillah kita masih diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kebanyakan hari-hari Ramadan ini telah meninggalkan kita maka Kita banyak merenungkan apa yang telah kita lakukan selama di bulan Ramadan ini, kalau kita ternyata lebih dominan melakukan perbuatan yang sia-sia. Masih ada waktu yang Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita di sepuluh terakhir untuk kita memaksimalkan waktu kita di bulan yang mulia ini. Apabila kita termasuk orang-orang yang berfastabikul khairat, berlomba-lomba, melakukan kebaikan atas izin Allah subhanahu wa ta'ala di bulan ini, maka kita banyak memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau bukan karena pertolongan Allah Subhanahu wa taala niscaya kita tidak akan sanggup melakukan berbagai macam kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat ini. Di dalam melaksanakan syariat-syariatnya termasuk syariat bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan kemuliaan, keberkahan, rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala wa itqul minan nar dibebaskan dari api neraka. Maka alangkah celakanya apabila seorang yang mendapatkan kesempatan di bulan Ramadan agar Allah mengampuni dosa-dosanya namun dia tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita diberikan kesehatan hingga hari yang ke-20 ini bisa melaksanakan dengan sebaik-baiknya. Maka menjelang berbuka kita manfaatkan waktu kita seperti biasa mengkaji kitab Syarh Durus Al-Muhimma Li'amatil Ummah Masih pada pelajaran yang pertama yaitu surat-surat pendek في هذه المحظوظة سوف نستمر في سورة النصر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره innahu kana tawwaba Apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan dan kamu lihat manusia masuk agama Allah dengan berbondong-bondong maka bertasbihlah dengan memuji Rabbmu dan mohonlah ampun kepadanya sesungguhnya dia adalah maha penerima taubat Para pendengar yang semoga senantiasa dirahmati Allah Tabaraka wa Ta'ala. Surat ini adalah merupakan surat Madaniyah. Suratnya pendek ada tiga ayat namun maknanya sangat luas apabila kita mau mentadaburi آية الله سبحانه وتعالى، مكة الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى من جلس كان آية يامبرتاما إذا جاء نصر الله والفتح أي فتح مكة. إشارة إلى عظيم منة الله عليه وأنه أمر متحقق وكائن. فِرْمًا الله سبحانه وتعالى إذا جاء نصر الله والفتح. أما datang Nasrullah نصر الله. subhanahu الله سبحانه وتعالى والفتح dan kemenangan Kata Syekh yang dimaksud dengan Al-Fatah adalah Fathu Makkah. Iya. Kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang pertolongannya kepada hamba-hambanya Di sini tentunya adalah yang dimaksudkan adalah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pertolongan yang diberikan kepada beliau Karena kemenangan demi kemenangan yang diraih oleh beliau di beberapa peperangan adalah tentunya dari Allah Subhanahu wa taala di banyak ayat Allah Subhanahu wa taala ya menerangkan demikian. Ya karena yang berhak memberikan kemenangan adalah ya Allah Subhanahu wa taala. Binashrillah yansuru yasha, wa huwal azizur rahim. Ya. Subhanallah. Binashrillah yansuru yasha. dalam ayat yang lain. Dengan pertolongan Allah tabaraka wa taala, Allah menolong siapa yang dikehendakinya. Wa Al aziz arrahim, dialah Allah subhanahu wa taala yang ya, maha perkasa. Al-Aziz yang maha izzah, yang memiliki izzah yang Allah tabaraka wa taala berikan kepada siapa yang dikehendakinya dan mencabut kepada dari siapa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahim bagi ibadihi muminin Allah Subhanahu wa taala ya Maha Rahim terhadap hamba-hambanya yang beriman Bagaimana demikian ya yaitu Allah Subhanahu wa taala memudahkan sebab-sebab kemenangan yang didapatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabatnya. Karena ini peristiwa yang sangat luar biasa. Ya. Peperangan yang dihadapi Rasul sallallahu alaihi wasallam yang beliau katakan bahwasanya nusirtu birru'bi masirata syahrin. Bahwa aku Diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu apa? Diberikannya rasa takut di dalam hati musuh, ya satu bulan sebelum, ya, atau satu bulan perjalanan. Maksudnya adalah sebulan sebelum bertempur, ya sungguh musuh telah ya, gentar menghadapi Rasul dan para sahabatnya, ya. Ini adalah kemenangan yang Allah Subhanahu wa taala telah janjikan kepada nabinya. Al-Fath kemenangan di sini yaitu pada ya ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam menaklukkan kota Mekah tempat kelahiran beliau, kota yang sangat dicintai oleh beliau. Namun kemudian kufar Quraisy Ya, kemudian mengusir beliau setelah 8 tahun lamanya beliau hijrah ke Madinah lalu kemudian beliau ya mampu bersama para sahabat kembali ke Mekah kemudian mengepung ya kota Mekah dan beliau ya berhasil untuk menguasainya dan ini peristiwa ya dicatat dalam sejarah Islam Maka orang-orang yang mereka mengkerdilkan upaya para sahabat dan mereka merasa dirinya yang paling menegakkan Islam, mengorbankan Islam, maka bacalah sejarah. Bahawa kita ya belum berbuat ya untuk agama ini. Kita lihat bagaimana semangat mereka para sahabat Ridwanullahi alaihim menemani Rasulnya ya, menjelaskan agama Islam, mendakwahkan Islam, bahkan ya, harta, jiwa dan raga mereka semuanya mereka korbankan untuk Islam. Luar biasa. Ya. Ketika itu pada Fathu Mekah, Menaklukkan kota Mekah, kurang lebih 10 ribu ya, personil pada bulan Ramadan seperti saat sekarang ini pada hari yang ke-20. Beliau berhasil masuk ke kota Mekah. Ya. Dan beliau ya kemudian berdiri di depan pintu Ka'bah. Ya. Seraya mengatakan kepada seluruh ya kaum Quraisy dan tentunya mereka mengenal beliau mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mereka mengenal anak-anak ya, mereka. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ya mengatakan kepada mereka matadunnu anni fa'ilun bikum. Ya. Apa yang kira ya kalian kira-kira ya yang akan aku lakukan terhadap kalian. Apa kira-kira yang aku akan lakukan terhadap kalian? Apa yang dikatakan oleh mereka? Qalu khairan. Engkau akan berbuat baik kepada kami. Akhun karim. Wabdu akhin karim. Engkau adalah saudara kami yang baik. Anak saudara-saudara kami yang baik. Ya. Yeah. Maka sallallahu Rasul sallallahu alaihi wasallam wa qala sallallahu alaihi wasallam idhhabu fa antum utlaqa. Subhanallah. Kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam, toleransi beliau. Ya. Kemurahan hati beliau sehingga membiarkan mereka, membebaskan mereka. Inilah ya, salah satu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga Ya, orang-orang Arab yang ketika itu ya mengenal beliau, ya, mengenal akhlak beliau, seketika itu di antara mereka pun ada yang masuk Islam tertarik. Ya, karena akhlak beliau yang begitu mulia sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya pada ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala berfirman wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja dan kau lihat manusia berbondong-bondong masuk ke dalam agama Allah. Lihat di sini fi dinillah bukan fi dinil Islam. Ya, fi din tetapi fi dinillah. Dalam rangka untuk memuliakan penyebutan agama ini adalah agama Allah Subhanahu yeah. wa taala. Ya. Dan merendahkan selain daripada agama Islam karena tidak ada agama yang ada di jazirah arab yang berhak untuk diikuti kecuali Islam, agama Islam ini. Ketika beliau telah menghabiskan usianya ya pada tahun yang ke-8 ya beliau kembali bersama para sahabat ke kota Mekah untuk kemudian menaklukkan Mekah sehingga beliau berhasil meninggikan agama Allah Subhanahu wa taala, mendakwahkan Islam, menghancurkan berhala-berhala yang disembah oleh mereka. Yang ada saat sekarang inilah kemenangan agama Islam. Maka betapa gembiranya mereka. Kegembiraan yang ada dalam hati beliau ketika berhasil menaklukkan kota kecintaan beliau, tempat dilahirkannya beliau ya maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan fasabbih bihamdi rabbik maka bertasbihlah dengan memuji ربmu واستغفره dan mohonlah ampun kepadanya innahu kana tawwaba sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha pengampun Maha penerima taubat masyaallah في هذه الصوره كتشيخ الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى في هذه الصوره البشاره للنبي صلى الله عليه وسلم صلوات الله وسلامه عليه بالنصر العظيم والفتح المبين كتب الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى الصوره هذه كخبر كبر يا bagi Nabi صلى الله عليه وسلم dengan diberikannya kemenangan yang besar ya maka ada dua kemenangan yang sungguh luar biasa dalam Islam yaitu ketika Fathul Hudaybiyah dan ketika diadakannya perjanjian Hudaybiyah pada tahun ke-6 Hijriah ya namun orang-orang kafir Quraisy mereka menyelisih janjinya maka sehingga Rasul sallallahu alaihi wasallam pada tahun yang ke-8 Hijriah kemudian ya membebaskan kota Mekah inilah kemenangan yang besar yaitu Fathu Mekah kemenangan yang nyata yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Maka orang-orang yang mengharapkan kemenangan kepada Allah Subhanahu wa taala hendaknya mereka menempuh sebab-sebab datangnya kemenangan tersebut. Dan ini bagian dari ya yeah. pertolongan tersebut bagian dari Ar-Rahim. Ya. Yeah. Maha kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di mana tentunya Allah Subhanahu wa taala ya, memberikan kemenangan itu dengan upaya yang dilakukan oleh kaum muslimin. Mereka menempuh upaya terlebih dahulu. Pada tahun ke-2 Hijriah ya, di lembah Badar apa yang terjadi di saat bulan Ramadan seperti saat sekarang ini. Ya, tentu kondisi mereka di sana ya, lebih panas. Ya, Subhanallahil Azim akan tetapi mereka berperang berjihad fisabilillah. Ya pada tahun ke-8 ya, pada hari yang ke-20 Ramadan, Rasul sallallahu alaihi wasallam berhasil masuk ya ke kota Mekah dan beliau memasuki Ka'bah. Sebagaimana yang sudah kita sebutkan tadi bagaimana kisahnya ya mereka kemudian ya berbondong-bondong masuk ya ke dalam agama Islam ini. Orang-orang Arab yang sebelumnya ya mereka sudah mengenal sejak kecil bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga di antara mereka mengatakan idza dhahara Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ala qaumihi tabanahu kalau kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam telah ya datang kembali nampak di tengah-tengah kaumnya maka kita akan mengikuti ya kenapa karena mereka tahu ya bahwasanya yang memelihara menjaga mereka dari serangan tentara Abraha di Yaman sebagaimana yang sudah kita bahas dalam surat Al-Fil ya maka itulah yang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memenangkannya yaitu Allah Subhanahu wa taala maka mereka berbondong-bondong masuk ke dalam agama Islam ini subhanallah wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja فسبح بحمد ربك وَاسْتَغْفِرُهُ إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا أي أكثر من التسبيح نقلة له أنك برتسبيح والاستغفار والاستغفار وكان عليه الصلاة والسلام بعد نزول هذه الصورة يكثر من أن يقول سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي يتأول القرآن سبقي مانا رضي الله عنها بها سنة نبي صلى الله عليه وسلم الله برنتاك أن أنتك فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا من yeah. Mengapa demikian perintahnya? bukan diperintahkan untuk bersyukur dengan adanya kemenangan ya karena ya untuk menyempurnakan amalan-amalan yang ya tersisa dari perjuangan beliau ya berupa peribadatan termasuk istighfar memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala ya dan menyempurnakan ibadah-ibadah tersebut ya dengan banyak bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala memuji fasabbih bihamdi rabbik ya tentu alhamd sebagaimana yang sudah kita pelajari pada surat al-Fatihah dikatakan ya, pujian kepada Allah Subhanahu wa taala itu jika dibarengi dengan dua perkara yang pertama adalah mahabbah ya Dikatakan pujian ketika seseorang itu betul-betul pujiannya diiringi dengan apa kecintaan. Lahirnya pujian tersebut dari kecintaan yang tulus kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Wa Ta'Azim dan yang kedua adalah lahir dari pengagungan sehingga dia sadar bahawa yang pantas diagungkan hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun dirinya selaku manusia adalah manusia yang lemah, manusia yang kecil, manusia yang kerdil yang tidak memiliki apa-apa ya maka inilah perintah Allah Subhanahu wa taala kepada beliau agar ya memuji Allah Subhanahu wa taala bertasbih dibareng dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala cinta dan juga pengagungan yang tulus kepada Allah Subhanahu wa taala wastagfirhu innahu kana tawwaba dan mohonlah ampun kepadanya sesungguhnya dia yang maha ya penerima taubat maka nabi sallallahu alaihi wasallam setelah turunnya ayat ini beliau memperbanyak mengucapkan subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli qalat aisyah mengatakan ya taawwalul qur'an beliau yataawwalul qur'an yakni yufassirul qur'an beliau mentafsirkan alquran wa ya'mal bihi dan juga mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Subhanallah. Ya. Maka, ya, kata Syekh Abdul Razak, hafizahullahu ta'ala, wa ma al min ma'ani, wa min al-ma'ani al-mustafada min surah, dan dari makna yang bisa kita ambil faidah dari surat ini, ya, faidah-faidah yang bisa kita ambil dari surat ini, maknanya adalah, Isyarun Nabi sallallahu alaihi wasallam bidunuwi ajalihi. Surat ini sebagai isyarat ya kepada Nabi bahwasanya ajalnya telah dekat. Ya. Yeah. Subhanallah ya suatu ketika kemudian Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berkumpul bersama para sahabat ya senior sahabat Ya, kemudian ketika itu juga ya memanggil sahabat Abdullah Ibnu Abbas yang Nabi ketika itu ya, ya ketika wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam usia beliau masih 10 tahun kurang lebih seperti itu. Ya masih umur yang sangat belia sekali kurang lebih 10 tahun ketika wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam berarti sangat muda sekali. Ya. Maka para senior sahabat pun merasa ya iri terhadap Ya, Ibnu Abbas yang hadir di tengah-tengah mereka karena apa? Karena mereka pun juga memiliki anak-anak yang sebaya dengan usia Abdullah Ibnu Abbas. Lalu kemudian ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan kepada senior para sahabat ya. Bagaimana pendapat ya kalian terhadap ayat ini? Idza ja'a nasrullahi wal fath ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba maka dijawab oleh ya, salah seorang di antara mereka tentu dengan zahir yang nampak dari ayat ini bahwa ketika kita meraih kemenangan demi kemenangan dalam medan perang ya kita ketika mendapatkan ya pertolongan Allah Subhanahu wa taala maka kita memperbanyak tasbih memperbanyak istighfar lalu kemudian dijawab sama yang lain ya demikian pula ada yang diam ada yang kemudian ya e, tidak menjawab ada yang e, menjawab namun kemudian Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa arda ya radhiyallahu anhum Ibnu Abbas ya ditanya oleh Ibnu Umar bagaimana pendapat pendapat tentang ayat ini lalu kemudian beliau menjawab bahwasanya Ya, ayat ini menunjukkan tentang dekatnya aj ajal Nabi sallallahu ya. alaihi wasallam. Karena tentunya ya, kita ketahui bahawa setelah diperolehnya kemenangan demi kemenangan idza hasala hadza an-nashr wal fath kata Syekh Abdul Razak apabila telah didapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan kemenangan yaitu dibebaskannya kota Mekah, ya, ditaklukkannya kota Mekah. Lianna ta'atil azimata tuhtam bil istighfar. Ya, diperintahkan kemudian untuk ya, banyak bertasbih dengan memuji Allah dan juga istighfar. Kata beliau, karena ketaatan, ya, ketaatan yang dilakukan, ketaatan-ketaatan yang begitu ya, agung, ya, Tuh tampil istighfar diakhiri dengan ya, istighfar. Di bulan Ramadhan yang saat sekarang ini, ya, kita sedang berada di dalamnya. Apapun amal ibadah yang telah kita lakukan, ya, maka marilah kita memperbanyak istighfar ini. Karena apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam melakukan ibadah ini, semata-mata mengharapkan ridha Allah. Ya, diampuninya dosa-dosa kita ini yang kita harapkan. Kita memohon istighfar. Sehingga Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang memerintahkan kepada umatnya. Ya. Hendaknya kalian bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tubu ilallah. Fa atubu fil yomi atamarrah. Karena sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam satu hari seratus kali. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang jelas-jelas diampuni dosanya, beliau senantiasa tetap memohon ya, istighfar dan juga taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita lebih pantas untuk ya memohon istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak istighfar. Dan ini adalah merupakan doanya para nabi. Di antaranya adalah Nabi Nuh alaihi salatu wasalam memerintahkan kaumnya faqultu rabbakum innahu kana ghaffara. Diperintahkan untuk bertaubat. Kemudian dalam doa beliau Rabbi wafirli wali wali daya wali wali mandah kalau Ini adalah merupakan doanya para nabi. Anjuran para nabi ya agar kemudian umatnya memohon istighfar ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi di saat-saat bulan seperti saat sekarang ini kita berada di sepuluh terakhir akan memasuki ya sepuluh terakhir maka kita Memaksimalkan peribadatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala siang dan malam Memohon kekuatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan kita tidak menyanyiakannya insyaAllah Ya Karena kita tahu keutamaan yang begitu besar Yang didapatkan orang-orang yang sungguh-sungguh dalam beribadah Sehingga Nabi kemudian ya Membangunkan keluarganya Ya Mengikat Ya, ikatan pinggangnya dengan kencang maksudnya apa maksudnya bersungguh-sungguh dalam beribadah beliau tidak menyentuh istrinya ya tidak berhubungan karena beliau itikaf ya memaksimalkan ya peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan urusan-urusan duniawi ya selain tarawih ya qiyamul lail di tengah malam kemudian ya di sepertiga malam bangun ya salat, membaca Al-Quran, memakmurkan ibadah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ya kepada kita sekalian malam Lailatul Qadar. Ini yang kita harapkan agar kita ya mendapatkan ridha Allah Subhanahu Wa Taala, mendapatkan kenikmatan yang Allah Subhanahu Wa Taala janjikan kepada hamba-hambanya yang saleh. Ya tentunya sekali lagi jemaah sekalian para pendengar yang semoga dirahmati Allah Taala. Ya kita lakukan ini semua dengan mengharapkan pahala, ya mengharapkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana ikrar kita yang kita senantiasa baca paling tidak 17 kali dalam sehari semalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau ya Allah. Ya, kami beribadah dan hanya kepada Engkau ya Allah kami memohon eh ya, pertolongan. Alhamdulillah ya alhamdulillah kita senantiasa ya, memuji Allah Subhanahu wa taala mencintainya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala ya, di dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan yang singkat ini selanjutnya kata syekh wa kadzalikal hayatul karimatu hayatul iman wa tha'ati tukhtamu bihi demikian pula ya kehidupan ya kehidupan kita Ya, yang penuh dengan keimanan, penuh dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang hari harinya penuh dengan kemuliaan, karena kita menghambakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala diri kita ini, abdullah, kita sebagai abdul Rahman, ya, hamba Allah Subhanahu Wa Taala, hamba al Rahman, sepantasnya untuk kita beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala melaksanakan ketaatan maka kita akhiri ibadah-ibadah yang kita lakukan ya seperti halnya kita setelah kita melaksanakan salat kita akhiri dengan istighfar karena kita sadar bahwa apa yang kita lakukan sesungguhnya masih banyak ya kekurangan di dalamnya belum memaksimalkan peribadatan yang sesungguhnya Ya, yeah. masih banyak hal-hal yang kurang dari ibadah yang kita lakukan sehingga kita memohon istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Fakana akhiru ma sumi'a minan nabi min nabiyina alaihi salatu wassalam qubail wafatih. Allahumma ighfirli warhamni walhiqni bir rafiqil a'la. Ya. Inilah Ya, yang terdengar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelang wafatnya beliau keluar dari lisan beliau yang mulia Allahumma gfirli warhamni. Ya Allah, ampunilah aku warhamni, ya. Kasihanilah aku walhiqni birrafiqil a'la. Ya, dan sampaikanlah aku birrafiqil a'la yaitu Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi subhanallah tidak ada yang diharapkan oleh beliau dari keuntungan dunia yang sesaat ini dari keuntungan dunia yang sangat ya sedikit dan hanya sementara ini ya beliau tinggalkan itu semua beliau lebih ya mementingkan kehidupan akhiratnya minta kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma wafirli agar Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa beliau ya warhamni merahmati beliau karena seseorang tidaklah masuk surga Allah Subhanahu wa taala dengan amalnya ya tetapi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dalam hadis ya adapun amal adalah merupakan di antara sebab masuknya seseorang ke dalam surga ya maka tidak masuk ke dalam surga salah seorang di antara kalian dengan dengan amalnya. Ya. Kemudian para sahabat pun bertanya, "Wala anta ya Rasulullah demikian pula engkau ya Rasulullah?" Ya, wala ana dan juga ya tidak termasuk saya. Illa an yataghammadani Allahu bi minhu kecuali kemudian Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya kepadaku. Maka di antara rahmat Allah kepada hamba-hambanya Allah jadikan Kemudian ya hamba tersebut cinta kepada amal saleh lalu dia melakukannya. Demikian yang dijelaskan oleh para ulama di dalam memahami hadis ini. Ya. Karena ada orang-orang yang kemudian memahami bahwasanya ya Nabi SAW tidak masuk surga. Ya. Subhanallah, ya. Tidak masuk surga karena ya amal perbuatannya betul, ya. Tetapi kemudian Ya, kita pahami hadis ini dengan dengan pemahaman yang benar. Dengan rahmat Allah. Rasul masuk surga dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian pula ya, umat beliau masuk surga dengan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan di antara rahmat Allah adalah Allah memberikan kecintaan kepada hamba-hambanya yang beriman. Yang bersungguh-sungguh memohon ya, kepada Allah subhanahu wa ta'ala taufiq. Baik itu taufiq Hidayatul taufiq maupun hidayatul irsyad untuk mereka bersungguh-sungguh dalam beramal maka mereka beramal saleh ini adalah merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala maka hendaknya memuji Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang diberikan kesempatan bisa beramal saleh di bulan Ramadan ini karena kita lihat di luar sana betapa banyak orang-orang sejak awal Ramadan ya di siang hari mereka telah ya berbuka puasa dengan terang-terangan makan di siang bolong ya tidak menghormati syariat bulan Ramadan ya maka orang-orang yang seperti ini adalah ya mendapatkan ancaman dari Allah dan rasulnya maka hendaknya ya mereka yang belum mendapatkan taufik belum berusaha untuk berpuasa di bulan Ramadan di bulan ini hendaklah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menempuh ya jalannya bagi orang, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ini adalah merupakan kewajiban yang harus dijalankan hanya ya satu bulan dalam ya 12 bulan yang ada dalam satu tahun Ya, itu pun sangat mudah bagi kita, sangat ringan bagi kita. Hari-hari yang bisa dihitung kata Allah Subhanahu wa taala ayyamam ma'dudat. Maka kita bersungguh-sungguh memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah memberikan kekuatan kita untuk melaksanakan siam Ramadan, melaksanakan ya qiyam salat tarawih atau qiyam ya salat tahajjud ya di sepertiga malam atau dari tengah malam kita membaca Al-Qur'an berdiri, ruku dan sujud mengharapkan ya, ridho Allah Subhanahu wa taala. Para pendengar yang semoga dirahmati Allah tabaraka wa taala, ya. Inilah tafsir singkat yang disampaikan oleh Syekh Abdul Razak dalam menjelaskan ya, ayat ini. Semoga yang sedikit ini memberikan manfaat yang besar bagi kita untuk kita ya sungguh-sungguh di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala karena hanya Dialah yang memberikan pertolongan ya dan memberikan kemenangan demi kemenangan kepada umat ini apabila kemudian ya mereka memohon kepada Allah agar dikembalikan kejayaan Islam ini maka solusinya tidak ada jalan yang lain kecuali agar mereka ya kembali kepada agama ini ya kembali kepada agama ini berpegang teguh dengan ya kitab Allah dan sunnah Rasulnya dengan pemahaman salaful ummah dengan pemahaman yang benar sebagaimana yang dipahami oleh ahlu sunnah wal jamaah memahami agama ini dikembalikan kepada ahlinya. Karena agama ini sesuai dengan fitrah manusia. Manusia kemudian berbondong-bondong masuk ke dalam agama ini. Ya. Karena inilah ajaran agama yang benar. Ajaran yang sesungguhnya sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala, ya, jelaskan dalam firman-Nya yang Allah turunkan pada haji wada. Kalau kemudian surat An-Nasr ini turun sekaligus ayat-ayatnya merupakan ayat yang terakhir turun surat yang terakhir turun maka ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala juga demikian menyempurnakan ayat ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islamadina pada hari ini yaitu pada ya Hari Arafah pada tanggal 9 Zulhijjah di perkumpulan ya manusia yang paling akbar ketika itu yang ada ya di padang Arafah kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya al yauma akmaltu lakum pada hari ini telah kusempurnakan untuk kalian ya Al-yawma akmaltu lakum dina, dinakum agama bagi kalian. Wa atmamtu alaikum ni'mati dan aku cukupkan ya, ni'matku atas kalian. Wa raditu lakum ul-islam adina dan aku ridho Islam itu sebagai agama bagi kalian. Ya. Maka kita tinggal mengikuti agama Islam yang ada sedia kala itulah yang kita tempuh. Alaikum bil-atiq. Kata sahabat Abdullah ibn Mas'ud, hendaklah kalian dengan agama kuno, agama yang sedia kala yang ada. Ya. Maka jangan kalian mengadang-adakan dalam ya, agama ini perkara-perkara yang baru. Ya. Perbuatan-perbuatan bid'ah ah yang kemudian ya, inilah yang menjauhkan kaum muslimin dari agama yang sesungguhnya. Yang menjadikan mereka berpecah belah. Ya. Yang menjadikan mereka semakin ya, terpuruk, ya, tidak mengenal ajaran yang sesungguhnya ajaran Islam yang diamalkan Nabi dan para sahabatnya. Maka kalau ada orang yang kemudian mengadang-adakan ya, amal ibadah yang baru seakan menandingi syariat ini maka kita katakan dikemanakan ayat tersebut. Ya. Maka hendaklah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang mengadang-adakan perkara yang baru. Ya. Karena syariat ini telah sempurna. Ajaran Islam telah sempurna. Kita lihat, kalau ajaran itu sesuai dengan fitrah manusia, maka orang berbondong-bondong masuk ke dalam agama Islam. Berbeda kemudian ketika orang yang tadinya bersatu padu, dia hanya menilai jumlah, ya mengumpulkan banyaknya orang. Lalu kemudian ya ketika tidak diajarkan, ya di tengah-tengah mereka, Aqidah yang benar, Islam yang benar sesuai sunnah, niscaya mereka akan berpecah belah. Ya, mereka akan meninggalkan ya, golongan tersebut, perkumpulan tersebut, ya, kelompok tersebut. Kenapa? Karena ya, tidak diajarkan akidah yang benar di dalamnya. Tidak diajarkan ya, Islam yang sesungguhnya di dalamnya. Maka kita mencari ya, pemahaman yang benar dalam memahami agama ini yang sesuai dengan fitrah, sehingga kita bisa bersatu di atas akidah yang kokoh menerapkan sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena ini adalah merupakan janji Allah. Mereka akan berbondong-bondong masuk ke dalam agama Allah ini. Apabila kita menjelaskan kepada umat ini ajaran yang benar, ya maka tidak boleh kemudian ya, orang beragama ini mempersempit dengan ideologi ideologi seseorang. Ya. Ini adalah merupakan sesuatu yang ya, keliru di dalam memahami ya ajaran Islam ini. Di mana kemudian ya ketika ada satu wilayah ya yang ada orang yang ditokohkan kemudian ketika dia telah ya wafat lalu kemudian dia memahami ideologi orang tersebut, keyakinannya. Ini yang ingin ditampilkan agar dia tampil beda dalam memahami agama ini. Ini adalah ajaran yang bertentangan dengan fitrah karena kita diperintahkan hanya ikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, hanya menegakkan agama Islam yang dahulu beliau tegakkan bersama para sahabatnya. Inilah agama Islam yang sesuai dengan fitrah agama Islam sedia kala yang kewajiban kita hanya tinggal ittiba mengikuti ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berusaha untuk mengikhlaskan agama ini ya semurni-murninya untuk ya dalam rangka menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala ya dan kita ya khawatir terhadap diri kita kalau kemudian kita selama ini berdakwah ya bukan mengajak manusia kepada agama Allah ya tetapi mengajak orang lain untuk mengikuti ya metode kita ideologi kita cara beragama orang-orang dahulu yang kita ikuti ya itu orang-orang yang ya mereka ternyata ya menyimpang dari ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali lagi maka ya kita hanya mengikuti agama yang diajarkan ya oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dan didakwahkan oleh beliau dan para sahabatnya. Demikian yang bisa kita pelajari dari surat yang singkat ini surat An-Nasr. Ya kemudian ada pertanyaan. Ya. Assalamualaikum Ustaz. Uh, mau bertanya kapankah ukuran ketaatan terhadap makhluk menjadi syirik yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya, eh, pertanyaan yang sangat baik sekali terkait dengan ya, ketaatan terhadap ya, makhluk kepada seseorang. Ya, bagaimana ya, seharusnya seorang Muslim itu ya, agar taatnya kepada seseorang itu tidak menjurmuskannya ke dalam ya, syirik, syirik dalam ketaatan. Allah Subhanahu wa taala berfirman ya, tentang orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Nasrani. Mereka menjadikan ya alim mereka dan juga ruhban mereka, para pendeta mereka ya yang mereka ikuti. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ittakhadhu ittakhadhu ruhbanahum Arbab ittakhadhu mereka mengambil mereka menjadikan ya ahbarahum wa arbaban min dunillah itu dari kalangan orang-orang ya, Yahudi mereka menjadikan alim-alim mereka sebagai ya rob yang mereka itu menghalalkan apa-apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala demikian pula para pendeta orang-orang Nasrani ya yang mereka ikuti yang mereka memerintahkan apa-apa yang ya diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kalau kemudian seseorang itu ya mengikuti seseorang dalam rangka untuk menghalalkan apa-apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau sebaliknya mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka dia terjerumus ya ke dalam perbuatan tersebut yaitu ya membuat tandingan bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya ini ya dalam hal syariat seakan-akan dia menandingi Allah Subhanahu wa taala. Maka kaum muslimin ya taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala ketika kemudian mentaati seseorang kalau orang itu memerintahkan kepada perbuatan Ya, kemaksiatan maka tidak ada ketaatan kepada seseorang, kepada seorang hamba ya di dalam bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kemudian ada pertanyaan yang kedua, Assalamualaikum Ustaz, mohon nasihatnya mengenai wasania itu apa? Ya, sudah kita bahas pada pertemuan yang lalu dalam surat eh, yaitu surat Al-Kafirun. Ya. Dan apakah kata tersebut tertera di dalam sunnah Nabi dan juga Al-Quran? Iya, baik. Pertanyaan yang sangat baik sekali ada kaitannya dengan pembahasan kita. Uh, wathaniya, tentunya ya, wathan dari kata-kata wathan ini, ya, jamaknya awthan, terdapat dalam Al-Quran, dalam surat Al-Ankabut. Ya. Sebagaimana firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala Inna matakhtum min dunillahi awsan mawadda tabainikum. Ya, ada kata-kata awsan jama dengan menggunakan jama. Mufradnya adalah wasan. Mama, apa artinya? Wasan itu adalah nidun. Jama dari andad, yaitu seluruh sesembahan yang disembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun bentuknya, ya, kuburan yang diagungkan, ya, pepohonan yang dikeramatkan, bebatuan yang dikeramatkan, ya hewan ya yang dikeramatkan apapun selain ya tandingan yang dibuat selain ya daripada ya Allah Subhanahu wa taala di mana mereka menyembah tandingan tersebut ya tuhan-tuhan palsu tersebut itulah yang mereka sembah selain Allah Subhanahu wa taala demikian pula ketika mereka ya menyembah Allah Subhanahu wa taala dan juga menyembah selain Allah Subhanahu wa taala maka mereka menyembah ya wathan itu berhala. Ya. Apakah terdapat dalam Al-Quran, dalam sunnah Nabi SAW, iya, dalam doa beliau, tentunya ini diriwayatkan oleh ya, Imam Malik dalam muatta'nya, di mana Nabi SAW berdoa kepada Allah, Allahumma la taj'al qabri wa thanan yu'bad. Ishtadda ghadabullahi ala qawmin Ittakhadhu kubur ambihai masajidah. Bahwasanya, ya, diriwayatkan dalam Muwatta Imam Malik Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah, "Ya Allah, janganlah Engkau jadikan kuburanku sebagai berhala yang disembah." Ya. Maka amat besar kemurkaan Allah Subhanahu wa taala kepada suatu kaum yang menjadikan ya kuburan para nabi mereka sebagai masjid. Di situlah mereka beribadah di kuburan tersebut. Mereka sujud, mereka mengadakan peribadatan yang lainnya. Ini adalah perbuatan ya syirik. Ya. Kemudian ya Jelas sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah kabulkan doanya. Kita lihat sekarang ya kuburan beliau ya di kamar Aisyah kemudian dilapisi beberapa tembok. Ya dan ketika kemudian orang datang di situ ya berziarah ke makam Nabi kemudian meminta di situ maka para askar tentara di Arab Saudi ya yang ditugaskan untuk menjaga makam beliau kubur beliau lalu kemudian ya mengusir mereka. agar tidak melakukan kesyirikan ya di tempat tersebut. Nah, ini adalah merupakan ya ijabah Allah Subhanahu wa taala terhadap doa beliau. tidak bisa bayangkan kalau kemudian ya diserahkan kemudian penjagaan kota suci Mekah dan Madinah ini kepada selain ahlu sunnah apa yang terjadi. Ya, maka bersyukur kita kaum muslimin ya kepada Allah Subhanahu wa taala hingga saat sekarang ini ya apa yang beliau khawatirkan ya berupa ya peribadatan di kubur beliau dijadikannya kubur beliau sebagai berhala ya, alhamdulillah kemudian upaya yang dilakukan oleh pemerintah kerajaan Arab Saudi untuk ya membentengi ya, tersebarnya perbuatan kesyirikan yang ada di muka bumi ini ya terutama ya di lambang kekuatan kaum muslimin di negeri di negeri tauhid tersebut ini adalah merupakan langkah konkret ya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah senantiasa melindungi ya negeri tauhid tersebut ya terutama dua kota ya, Madinah dan Mekah ini agar senantiasa tetap menjadi kiblat kaum muslimin dan ini adalah sebagaimana ini disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'dal fath bahwasanya tidak ada hijrah kembali ke kota eh, Mekah setelah kota Mekah itu di, dibebaskan. Artinya kota Mekah menjadi negeri Islam sampai ditegakkannya hari kiamat. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ya segala aktivitas kita ya dimudahkan hingga hari ini dan kita memohon kepada Allah apabila kita ternyata masih banyak memiliki kekurangan-kekurangan kita memperbanyak istighfar itu karena ya kita tidak ya mengilmui sebelumnya barangkali atau kita ya masih ya banyak menghabiskan waktu kita dengan hal-hal yang sia-sia tentunya kita memohon sekali lagi istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala ampunannya dan bertaubat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dari dosa-dosa yang kita lakukan dan kita banyak bertasbih dan memuji Allah Subhanahu wa taala mencintai dan mengagungkannya dengan melaksanakan hak-hak Allah Subhanahu wa taala beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala ya dan juga kita berusaha untuk mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga Allah mewafatkan kita ya di atas agama yang mulia ini agama Islam sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun inilah yang sering diingatkan di setiap mukaddimah Ya, khutbah atau ya ceramah, kajian atau nasihat agar betul-betul kita ya diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita berserah diri, dalam keadaan kita beragama Islam, ya beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan beribadah sesuai dengan apa yang disyariatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang bisa kita pelajari uh, pada kesempatan yang singkat ini karena sudah dikumandangkan azan maghrib. Subhanakallah bihamdika. Asyadu an la ilaha ila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.